lutho ukuthola umkhosi. Ithi mayifikile inyanga ikhombele yona esibayeni ithi ngifuna leya nkomo leya. Bese ngolunye usuku seyikhathele nalendoda kulomuzi ukuthi sengikhiphile kakhulu izinto kodwa kulunge. Bese kuthi kuyisabatha njenganamhlanje kubonakala ngenyosi ngene endlini. Ithi mangena le nyosi ibisiyaraunda ibisihlala eceleni kwenkamba ezazikhona. Kwakuseyisikhathi ke sakudala kwakusaphuza utshwala. Engabe wena uphuzi notshwala. Mhlawumbe sinawe nje uphuza utshwala la. Kuthi mangela le nyosi ibisiyaphenduka isibe umkalo wendlela. Ibisithi Mazimu ukhala kwakho kuzwakele eMpumalanga nasentshonalanga kuzwakele. Uthi thina bonke namhlanje sisakusindisa. Ebesikhipha into yayo phansi kwejazi eyaligqokile ibisiyahlinza ekhanda iyahlinza ithi mayiqeda ukwehlinza ibisithi Mazimu lapha ngizothunga ngendlela endala uzofika uzothunga ngendlela entsha. Ithi mayi iphuma ibheka le bese iyashendela le ntokazi iyangasemnyango iyolinda phela lo muntu ukuthi uzofika. Ayimazi njalo lo muntu ukuthi ubani. Bese iyahlala kuthi wayathi mayisizophuma inkonzo yasemini emzini wakaMadlala lawo khonzelwa khona kwabonakala ngendoda ikhuphuka ngenzansi komuzi iyeza le ndoda iyeza ibigqoka ijazi isudi emnyama iphethe isulukesi eli-brown. Ize ibifika egcekeni ibise iyangena endlini ikhuleke mayikhuleka bese ingena endlini lehleli isiguli lesi. Mayingena ibisithi Mazimu ngithunyiwe uthe ubaba uthume ngendlela endala kangize mina ngizothunga ngendlela entsha. Bese iyaqaqa iyathunga ibisithi Mazimu kusuka namhlanje ubuhamba uyofuna la khona ithempeli. Bese iyasuka iyahamba lensizwa enhle ecwebezela ekhanda kuthi ubusisiwe umuntu okhanda lakhe uJehova oyibuka kulo insizwe enempandla zibusisiwe namiyeza bafowethu. Hayi bese ithi hayi ubuhambe esontweni ibisiyasuka lentokazi ikhulume nomnyeni wayo. Ithi baba kufika umuntu lapha wangihlinza ubengaphuphi kodwa bengibona. Uthi ungihlinzile wathi ngahamba ngiyofuna isonto lakaShembe. Ibisithi le ndoda hayi ngoba kukho usizo la sisilithole khona mhlawumbe silithola khona awuhambe khona. Kuthi umuzi kaMadlala kuyasonta khona awuhambe yosonto yohlala khona. Kuthi uyahamba yafika yahlala amasonto ambalwana. Iyasinda lentokazi. Iyafunga lensizwa. Lensizwa engikhuluma ngayo insizwe zalo baba bangcwele. Lo ngikhuluma ngaye umaka mphathi Mangidi. Uthi emesesuka le ndoda iyafunga ithi lapha kulo muzi kaBaba ngikhipha zonke ikhonkwane. Ngikhipha yonke imithi eyikhona eyifakiwe amadoda. Unekhasa sophila ngoShembe. Ngabe mina ngisawugcinile lo mnyalo. Engabe wena amanzi ababa wakho usawagcinile na? Kona waShembe walalela nini? Noma ukuthi makwenzeka wenzo kwakho ugcine usuzenzela nje usungena nona koStamnahi. Yayisho njalo insizwa emvangeli lapha ekhanyeni ithi ungena koStamnahi kwenze njani? Ngiyabonga abangcwele inkosi ayusisini kuzwile.